Damang dainang nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus adorak sohita tangin hata ni debata di bagasan partikenon mersada ni roha mahita martanya kita dame ni debata na sumurung siyan salu na roha ima mangaramoti akatiate do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani Tuhan nasa ortuhita dia pala partikenon diene mesen buku panurirang Jeremia bidu tulu mamuka mesena esada masok saktua sia omahatani Tuhan. Dungiro mahata ni Jehovah tu si Jeremia padua halion dinatar hurung dope ibana dibilut hurung aninin nado. Songono dohata ni Jehovah na pasitokon baga-baganay. Jehovah na majadi hosa laho pasuhon. Jehovah do guarna. Jojo maho tuau asa walusiho. Asa paboto tuho hata akka nabulun do nasokau. Akka naso binotomi. Songonodo hata ni Jehovah debatan Israel. Taringot tuaka bagas ni hutan do taringot tuaka bagas ni akka raja siya Juda akka naung nilohaon bahen partano batuan do pa akka salosa dohot do pa akka podang adong pejol mamasuk tu bagasan laho marmusu do pa kalakasdi asa gohanna akkai do bak ni jolma akka nang hubunu di bagasan muruk do di bagasan rimasu ala naung hupadau bohiku sian hutaon binai ni saluhut hajatun nasida idama ausad diri payon tunasida haisaron do hamalumon jala pamalumok kunasida jala au papatarhon tunasida hadameon do habonaron mardapot-dapot jala au manogyo mula akka natarbuangi siya Juda do akka natarbuangi siya Israel jala au pahotto nasida suang songoni dimulana jala au mangurasi nasida siyan salu hajaton nasidai namardosay nasida do pak au jala marpamuati rohakku di salu hajaton nasidai namardosay nasida do pak au jala naniosay nasidai au jale kunggag barita silas ni roha sirohak kuhutai bahin puji-pujian dohot bahin hamuliawan maradokpon salu bangso pardigo di tanaon akan obegi saluhut na dinggan na hubayin itu nasida jadi tarsonggot jala kahiter nasida mida saluhut na dinggan do mida saluhut hutaon na hubayni tu nasida ido sahana damang dainang nenolongan di bagasan tuata Yesus Kristus molo disukut tuhita ganuk marsada-sada menurut ta ahado ipola ditanying di bagasan parngota manang ahado sodir pangetusyat tatarik tutanya na pasti hobar tu haporsyaon genuk pita marasing do alusta adong do madokon tangiangi mabegug ale adong musedo jelma madokon dan adong beguna nina martanya alai moloso kami sahala padita madok nasa jelma na porsia tu Tuhan ikototong do martanya di bagasan las ni roha nang di bagasan akka parsore sigon pare nah damang dainang hata ni Tuhan nasa ortuhita dia pala partikeno songon sada baga-baga na pinatupan ni debata taringo tu bangsa Juda marhite-hite na posona si Jeremia ditiki na tarhurung si Jeremia adanya kehati goram
Jela aka uhum na pinasa ni bana tu Raja Zedekia paruhaso ni Juda. Taringo tu Juda naik kon taruhum ala ni akadusa. Dan tarjalo ni bangso ni debatama ng kala Juday. Talumobi ma Raja Zedekia di hati. Ala nang tarjalo dinasida saluhna. Taringo tu baga-baga ni debata na masa tu Juda. Segoro hani rajai di penjara ma si Jeremia. Alai ahaduna di patupa di bata tu si Jeremia ditiki di penjara. Di pasok budu ibata imana daw. Gabe ditinggal di bata do ibana daw. Justru ditiki na marsita noni si Jeremia. Rode bata manopot ibana. Rode bata patadaw diri na tu ibana patogon ibana. Jala dipangino di bata ma tu ibana. Asa totong si Jeremia jojo tu di bata. Asa totong si Jeremia martangian tu di bata. Asa totong si Jeremia mangasal di bata di bagasan muluna. Iduna didok na di bagasan ayat patuluni. Jojo maho tuau asa palusi. Jelahatan di debata na dipasah na tu si Jeremia. Taringo na naik ulang di si Jeremia. Mangodio bangsoi di luar ibana. Jema partigo do si Jeremia. Nang peibana tarhuru ala ni hati gora. Nang peibana gabi dihasogohon. Nang peibana gabi manaon akasi tahun na di bagasan parngolwa. Alai ala julma partigor si Jeremia. Dan gabi seguruhana. Dan gabi tarima si bana. Alai totong do ibana makahulungi luhutan di bangsoi. Alana mangulu di bata di bagasan. Nah, di bagasan tangiang do hati goran na pinatupa di si Jeremia. Di paboto di batama salu na naik ko pamasaon na musena tu bangsoi. Dung sipul na sida sen aka parhato banoni. Didok di batama naik kon pamalumo ni debatado aka sahit di nasida. Jalan na debatado na marpora mangodion nasida. Oma na pinabotohon ni debata taringo tu bangso itu si Jeremia. Naik ko pamasaon di debata. Alai nabuhi tabereng sen hata di debata. Hapor siyaw ni si Jeremia tu debata. Huria nenolonga di bagasa tuata Jesus Kristus. Hobar tu jahan nasa tu hita di apala partikenon. Doko margugu do tangiang ni halak partekor. Ahadona nang gabi jamita di bagasan parngunota. Naikon gabi si piopota di bagasan kangulutta si gano. Na parjuno sahali akajon mapartigor. Nahon di bagasan hati gora tulungan ni rohani di mata. Dilah ni bana do hati gora ni di bagasan tanya. Si Jeremia nang pe akan nasona si Tom fitnahan demi fitnahan. Tetapi dia selaku orang benar, dia tidak dendam. Dia senantiasa berdoa mendoakan orang lain. Dia mendoakan orang yang memenjarakan dia. Dia mendoakan orang yang membenci dia. Maka orang benar di dalam kehidupan juga harus demikian. Apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus juga. Tanya koma akan. Nah, di patupa si Jeremia. Jalahi tapi ke patupa tapi. Mungkin gudang di bagasan parmonot tao namangi nang namangi buru manang na panggada-gada hata mana nama fitnah ke parmonot. Ale selaku jelma partigor hita dia dopan di debata selaku hati goran di debata nang patigor ngulut ta gaduk marsada-sada. Hita eko manaya konasi. Mana ngakon nasida asatung adong hambaw ni roka. Mana ngakon nasida asatung manad dalomo ni roha ni debata. Mana ngakon nasida asatung mula tu dal da hati orang di debata. Ima ka joma partigor di bagasan parmolo sigaro pare. Hata ni debata nasa tu hita dia pala partikenon takas doko jojo maho tuau.
Jadi nasa jelma nang mangulu di bagasan hati goran di debata ikut totong do ibana maju debata di bagasan nguluna tanumbo mananya kon akan makoso ibana imana parjolo na paduahon amanginang nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus ipola ni taniang di bagasan parngolotta ima mangalugugot tuhita gudang do jom masonari nang porsi betu haso di taniang nampe gula kita madokon sato ngani taniang do naniula gudang kita mendapat semua sato ngani taniang do naniula alai fakta do realita na terjadi senario jelma lang porsi betu haso di taniang jelma na porsi tu guguna tu parbinotuanna tu akasyadonganna tak tu taniang alai angguhita jelma na porsia nang dipatigor debata di bagasan Yesus Kristus dakkola satongan ni taniang gugu ni ulota alai ulota sigalupa eku gabi hatarida di taniang jadi dak satongai maulau ni gabi satonga mo se taniang dang somo ni sasitong na sitong ulau ni gabi taniangmu jala taniang gabi ulau mo itu gugu ni taniang dak kapartigo jadi sutuk arong be di pudian ni ada manang tujuan ni ada madokon satonga ni taniang do gugu ni ulau alai ulau kido gabi taniaku jala taniakido gabi ulau nah namanya amanginang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus dong jauh-jauh si Jeremia tu debata jala ditanya debata ke jojuna gabi di paboto debata akan anai si patu paun na tu bangsoi gabi bangun jer bangsoi asa totong na sida marhau bonero nah jon mana martani yang tu debata ikut adung habonero di bagasa moduna mulai doko kamu na manginang tatanya kon odo kan odang adung habonero hatuita mari suam do salunai ale anggo martagiat kita ketika kita berdoa, karena doa itu adalah komunikasi kita kepada Tuhan, maka kita harus benar-benar tunduk kepada Tuhan. Harus benar-benar mempercayakan Tuhan di dalam kehidupan. Jelma si partangian marhamu bawniroha di bagasakan ngulu si ganupari. Jelma bawniroha Bartolomeo neroha di bata. Hudian yang di bagasat tuata Yesus Kristus. Parsiajar na arga tuita ganuk marsada-sada asa jelma si partanyangi marhabisun Bartolomeo ni rohani debata asa jelma si partanyangi pasahatun aka holso ni rohana tu debata ahape holso ni rohat na patuluan na manginang ahape holso ni rohatta ahape arsa ni rohatta ahape nasuhar jalan taai di bagasan parmot. Mari kita sampaikan semua kepada Tuhan dalam doa. Tetapi sembari kita berdoa kepada Tuhan, kita juga harus belajar mendengarkan Tuhan. Alana buasa marhite-hite akan masa di bagasan kapar mulota. Sasitong na di bata neng patulun wasona. Baik kita di bagasan Sitaolon, baik kita di bagasan Lasniroha, baik kita di bagasan Namarolopolo, baik kita di bagasan Akahabuk di Roha. Alai anggu hita jon masih partigor. Iko totong do hita martanya pasahaton salhuna. Horso ni rohatta tu dibata. Jala mulu nungata pasah salhuna horso ni rohatta tu dibata. Di bagasan na pasato ni marsyajar matok kita. Manangyon ahadolo mo ni rohani dibata sen bagasan mulu. Maka Bapak Ibu yang Tuhan kasih, mulu margugudu tanya nela partigor. Taulah humay di bagasan na kanguluta si ganupari. Marogate mahita. Martanyang mahita. Jala tab ulah matanyang tay. Hobar tulomo ni rohani di bata. Unang tanya ko kamuna. Naso tarulahom muna. Saulat na. Jangan pernah doakan yang tidak bisa engkau kerjakan. Tetapi doakan yang bisa kau kerjakan. Dan kerjakan apa yang bisa kau doakan. Amin, martanya kita. Mau lihat mau sebaruan nami Tuhan.
di asin ni roham, didenggan di basam na totor dile homu tu bagasan waluna. Taruli hami, marhiti-hiti hatam dia pala partiken. Pargugui tutu kami asa gabijol masih pertanian di bagasan hati gora. Di bagasan waluna hami sigano pare. Pargugui hami, mangulan lomo ni roham. Jala pargugui hami, mangulan akan rekod di bagasan waluna hami sigano pare. Mau lihat ya Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom. Horas. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita. Salam.